Martua Debata. Asa anggiat martinangi marbinege Tuhan Debata Mulajadi Na Bolon, sian langit ni langitan, sian ginjang ni ginjangan, sian langit sipitu lapis dohot ombun sitolu tingko. Dirim rohanami tu hamu gubernur, wakil gubernur Provinsi Kepri terpilih, wali kota dan wakil wali kota Batam terpilih. Asa anggiat ma nian sai lam tio aek inumonmuna, tiur dalan bolusonmuna di ngolungolu na manongtong. Tio ninna songon mata ni mual, renta songon bonang di gala, tiur songon sinondang ni bulan, manarintar songon bintang na burasa. Pardalananmuna manghobasi di Provinsi Kepri dohot Kota Batam tu joloan on, pasupasuon ni Tuhan Debata. Pasahat damang ma tu gubernur.